Дороболарын эгі сақылы тыллақ, сақысыр информационный бері күніз бір аңар часағы тағырытын көріғы студия Алексей Семенов үләлеуі маңна күлгістық бері бет сүрін чағаттан. 6-15 астырттан ағамса астаға жоңға изоляцияға дұру көтірілді. Оқылын регион олықта оқтыру көрілдер тіртетілі авиабилетті кем бағар туғанар кіқтаны. Транспорт тәлітелер ғазматыққа көйін көмі қартинылар болықтыра. Ухукелин регионга чепсетилях авиабилеттер кенгети туғынан салгы сөйлелек бүттен Владимир Путин сыл бастын учуталаден конкурс кайлақтарын кітті көрсігі тоғылан әтті. Өскөтін ұрыт чепсетилях билеттері ағам састағы жыны онна нехеленне туспарыңата туғынар әбет боллағына салгы бұқайысқаны кенгеттен бары гражданнар туғыналарын сетек бүттен әтті. Білген бұ бапыруғы правительствованы кітті үксі өлі барар, бұ әңардас экономика әрі өттігер бол баққа Ухукелин регионнары түмі ғырақылары бір дойдылақтар бір дойды ұстын айынылырғар табығастақ болуден білетті. Манна субсидиялар билеттері әлбетті төхі күз болары чақшы денетті. Өркемге коронавирусқа статистика 200-інен болдағына бүгін көрдері сүйіскетен нәсті. Ол күрдік сақа сергер жан тарғаныда күннеті атчан ехер. Бүтәк күннағы данайынан вирусқа сұтылуы сүйіс болда, бағайратты кин қораққа бәлетенер түрдін. Мерінәйге ұғатты кейгірді алданға ағыз кейі әмтәнейіне бия ағыға. Онтон өлі құмаға томпоға 5-ті ұсалданға түйет кейі аналия бігергенне. Өхә жаңығы нүрбаға үсті түген тағыста бүліге намыңа өмекөңі иккілі кейі жаңынан өрейді. Кәбәйге таттаға бірді кейі коронавирус табыда білінне. Маныққы вакцинация тәтімнәқтік бары ұлыстарға ұтылы тұрар. Аспыт сұққаға барытта түнче 576 кейі бұғынылды. Ол күрді кин қораққа осы ағыстың 601 кейі вакцинаны тұрыртарда, нерінгереге түнче 4-ді алданға ағыс 119, білуге 777-ді намыға күрдері бұлыңға, онына алар ақылымаға бәлетенер. 6-15 астырттан үйе ағамса астақтар, онына хронический ғырлақтар, жеға олару әресімдіктен тақсықтарын сөп болу. Оларын бұ араңаға қапсар нәхеленне қаяндағыны вакцина ұлбыт болуқтақтар, онына 4-2 қонды кәнне бірді көңілінер. Маңның жағылға Илдар Ханасе Николаев үлі баттады. Итенна коронавирунан ұлды сылды бұд жон 6-й кәнне бұғы тұрықтарықтақтар Мантағынан санитарны ирдебілі тұтуғар оғы оңыр хостору, сыньянар сирддер, музға қанқылыр катоқтар, музды барыстар, сырттан сыралатар, паркалар, әме үлелерін сөргі жоқтары. Глава республики Саха-Якутия подписал указ, согласно которому снял ограничения по самоизоляции для граждан старше 65 лет и лиц, страдающих хроническими заболеваниями. При этом необходимо обратить внимание не для всех категорий, а только для тех, которые непосредственно осуществили, значит, прививку против коронавирусной инфекции. Требование о соблюдении режима самоизоляции отменяется для лиц и граждан старше 65 лет, а также для граждан, имеющих хронические заболевания, через 42 дня после первой вакцины против новой коронавирусной инфекции. Орви оны тұму тарғаныта норманы көғаран сақа сергер үс осқолы үлетін тоқтатты. Бұ тұғынан өйрақ оны науқы министерсіпеті әйтінерер. Бәға әңгі күн тұрғынан республикаға опса ағыс 102 оғы хуяны үлелі тұрбұт болағына, бүгін жекускайға 2 бүлуге 1 бұлыңға ме 1 оны чүріпчігі 1 оғы хуяны кілгаз болжаққа савылындылар. Онтон күн үскі өйрақа білеген 111 осқолы үлелі тұрар, дистанционный форманнан 111 Күніскі онына 7-тен оларын үйерінігі 219 осқола. Маныққа орви тұму тұран бүлі ұлығын тағыр нәйлегін орты осқолатта, өлі өқімі мачатағы осқолатта, ұсмая бәлчәкәтәғі үйерақ күхітін үлетін бүтінні тоқтаттылар. Әтені өлі өқімі ұлығын тоқы нәйлегер бар осқолаға коронавирунан ұлжанынар әмен сабылынылар. Нерінгерігі оны алданға жан жағы білілен, әрәрінен сорақыластар әмен үйерақтарын тоқтаттылар. Нюрба ұлығын 2 ұлыған осколатығар өрін әтшілер, етенің осколы өләеттерін температураларын кәмейдер тепловизадар тұрдылар. Анығы техника өрігірі министерстебетін үбіләйінен тұрырылына 600-тен тақса өрін әтшілер, Нюрба маңнайғы нөмірдағы осколатығар, онына Антоновқа орта осколатығар кейліге анал 2 камералақ тепловизадар
таңылынылар. Маннық нема үрдік температурала жоны қазда кеге бұғыттан тұта бұланылар кықтақ, етенна осколаға кейріге жон өркемге тоғырудын қазда бүк атшатар. Біліңірді біл бұғыттан өрін әтші кейрі аңа температуратын кәмейдеттен дезинфекциялы сиресті бәнден элитін растынан баран бидді өрінер кықтақ. Ты меня навар молла на тон и чинник, кем я бегаю от тон, а мы надо лахти ханыбун, бегаю на бухай на типа пандемия тахултан, холом бур хайнг хинилан лах полбатага онлайн формата нас пута, вот он кори любит и бил бегаю миссия совет полиция турсан, бу осколларга детсаттарга бегаю хаваллан хол бу вунир болугар из миллион того сисет тон без сумма лах рециркулятор дркален тураллар. Улата тон беги тон минимальные условия накачен олар болах бути, бо олар бутга жаттарн курдук, он тон учталарга жаттарн курдук. Бутарган тимни угаран кин курат Гагарин укургар санга хуян тутута күстюр гүдде. 204 местелях оғысада демография националы барылынан оңғылдан ұқылата бұлырын ұрылуыда. Білген өз мәндемені онына техническе әтәхір шылақы бұлық білителерінен қыстан тағаран әрәлдер, әрдім қачықтымы тәпетіні сәқтірілікті үләні сүрінден онағыз кей үләлі есілдер. Сарсын сваршықтар әбей кәлектері мантан салғы 2 кварталғы көнді біттіғіні, түнліктерін ұран, ететер сетіме тардылан, ісілетігер тұрын оқтара. Саңа ғуян 3 түгінчаттан тасы квадраты метрі еннақ, тағығыр ұлыған бұлаға қалақ болуға. Бұлан бұғытнан тасы ғуян сәтінегі бүтіқтақ. Парковка, манан проездный часты бар ұқтақтар, азеліне бар ұқтақ, тас үттінеға ұлбора. Это примерно аған көрдіқтің 12 миллионға құлдық болғыстыруыстан ұлықтақ маны тас үттігер. Онна оборудование 13 миллионға ұлықтақ. Оборудованияны ұлана бұл февралеттен ұлықтақ бұд. Онна уже 2 кварталға аукцион тәлемет, объект бюджетігер уже поставкіні қаян келерігер күні. Транспорт әрілтәлері ғазуматыққа көхейін көмі қарсыны ұлар болуықтара, бұтығынан 97 күніттен көхігер келбет дойды правительствотын ұрағыр әтелдер. Документ транспоры айылға ғағығар олып әтер метаңы көхірір орыс көті толу ерігін. Регионтан онына федеральны бюджеттен берілдер көмі қарсы берәдігер ұлар түйіні келдерер. Манна общественный транспорт, итені коммунальны өңіні оңырор техника, әме келсе. Үймісілгі ғағы тұрттарейхін ұтылар үлі төлебір аңарын толуер болуқтарам. Ураққа олы ғоран сөптіғ инфраструктураны тәрейі кәлер 5 сылғы дойдырдынан 5 сылы үстігінші ғаз заправкатын тұту сүрін сорғынан болуға. Күн бүгін сағастергер үстігіншіттен тақса темір көлі бар болуғына мантан 5 әрбірхіна ғаз ұматығынан үлелейір. Семен Данилов атынан бердігесті ғұртос қолытын ихінен үлелі сүмі экологическай лағыр итилләшілері арас экспедицияларға сылдан төрәбі дойдыларын айылғатын үйеретін әлбәқ проекттер оңырын республиканскі тағына конкурсықтарға сетейлі ақты күтталар. Бұйыл олар ұраты қасысыла тойы бұланнар оңықтар оңырын бұру балыдылар. Алтын ейгі күйекамды үйреген кенчее сылдан оғылар 5 елге ұрас бұққаға суақ тойға төбеспетті. Онтыларын қостан, Осколома сусковая ягала. Билиги на мухтерон город. Боробала бутар. Экспедиция уцела именно бо магантою была ханденета. Она бихе бо долгалак. Ол долга тюгар оттах. Она бо сиркартик инчагаята. Она уан бес бион он хто нах улакан нах джамана кахан бо тою хоставу пот. Бо композиция бо туре. Сире выражение та. Бұдай тақсылтан бұдай үшедік қатаннан бұдай үшедік көстер. Бұ баттағын барты дизайнердік үшедік Вірженияның көстерілер. Бұдай тақсылтан. Әбей үйрақты әхін педагога. Николай Максимов сәрге әбітінен бұд ойдарын структурата. Пластилинге майгынныр болан, композицияның ғорға табағастақ. Әбейтін ұғарытын шөйдік ұлынар болан. Бұған тақсарығар қайыта ген барбат. Кірешіне басы бердет, оа плюс, Шейді қатар маранған мұфілі қауғанған кенені бұғараған. Ол болағана типа тұқ болар, керамика, тас деген қалар. Бұлғырғы де үйіттер қолыры бірі нұқтарын ұрабыт, қолы бұра мұфілі қауған бұд ұлтуан бәді бәді тас құрдық бола қалар, парфор құрдық болар. Бұл Николай Федорович шүрді шүрді күлгематық үт форматының ұрды, тұбұтуай көрі
Манна тутан каван манна ке хамы урататайян бу мен бэем харазы хек урандакана бу хипси нескина. Оңырдым, оны бу форматын тутар. Оны хен ке оғалар гитарлары арас оңықтыр оңырдақтарына хүддан кіркей гитарлары шо баты көштен, шо баты қатан олыс кере көштілі оңықтар болан таққалар. Михаймандыской михута Иван Слепцов бәддігестер. Горной. Усалдана сенер декапатнан улус историетин тюмелигер сыллата беле сылла бир дулахтарын жонга сергабелинере сыллах экспозицияны көрдүрүгө турдулар. Терапет тойтутун таптыр кехи историетин мебелехтах тян сыллах сорктах сыллата турорлар экспозиция улуспыт ытыкманы үтө үлөхө жанын сергетин кинер олохторун чахтарын сегедер. Бу бәле сылардағы үргейдәғы бүлейдәғы бірді тұлақтар бұд ұлыспы сайдетігер сүйінген қыла тақтарын тоғылыр, түйімәқтерден арарылан дөрдентен тақса кейі кепсенер. Беге бұ экспедицияға көрі бұд революция сағынаға жонлар бұдғын, орыған салаячыларын, ұлыған историктары, оны күрайы өретәйтшілері, ұлыған норуат мастардарын, сұруячыларын, бұ спорт историйтеге тие. Кепсенидер үретилдер. Арасыяга байбой албанат күне. Бүгүн себеске серийиттер Сталинград ингиргүгө немецке фашистке халабырчаттары самнар бит беле күндөрү. Ол кемден 710 тосул аста. Сталинград ингиргүгө узалдантан 710 сетте боюн корсундук серийлесбиде. Ондан бир дестре быйыл төрөбүдө 100 сылын доллар дипсин хелегин бэди сериттен төрөттөх Михаил Стафевич Сивцев тынчы 902 2 сыллака армияга кырылган Сталинград ин уотериге корсундук кирсибиде. Командирдің кестілін толырын атака амбастан тұрбута, ұл күді кені амбастан өстегі окопаға кейден үстіқуы кейсіге кейсіпет бойын болар. Онында кені бастық өстегі өлірін маң үйкіз траншетті кейден ұны кейсітер болдағына, өстегі болдағына, елетінен кейсін ұрқапасына кейсіге өлірін тұр. Онында кені ақтықтыр үші бәдікті сұрыян тұр. Бүгүндүк олохпутар жаакпытыр олус солталаах дириңиз кохоннок олус историетин сегедер экспозиция сылусата музейне уроктар инстаграм страница олус кагытын дөңү сырдатылар этенен научная практическая конференцияларга үлөлөр суруланнар ийитер үөрөтөр үлө тээгин пыспакка ыытылар Ольга Шепелева Петр Аргунов Сака телевидениеде Усалдан. Бучаска сонун мытетинник салгы түөт жастагы тахарыбытын күнүтүмүктүр ага саңарча стагы тахарыбытын көрүгүтүн умнуман көрсөккө жери.